трупа, тебе напасу. Я еще мог тебя по голову ругал. Прости меня, экзамен на речи. Эй, ты гальма, ты не знал, как ты отрейси. Надо палав, пожалеть в того раш. До, трес, до. Че ж, весь на бой. Ситуация любо. Сахичо, ты кем мог идти? Парашов, парашов, я раш. Не жму от тих. Посижи. Žinai, Petrai, kaip doram žmogui iš didelės pagarbos tau trys. Taigi supratau, neprileis. Tu man akių nedrasti, keturis metus telefonų pražaidink, su tokiu požiūriu iš tas mokyklos vaik neturėtų. Gerai, negadink mane. Gerai, gerai, čiau, čiau. Kur iš vis brandumas pas tos jaunuolis? Щойно, мотив, як не пив. Сніхто ж там мов, не то вже приколи. Завістя ти так і випив. Жінай, гал, аж пац гал. Пер тус кетверіс метус, тарп савес мов, ти постачав токі дичулі сіна, ка тебе тікрий не першу. Як ти ста сава резі? Нері, шутінь, пас кас мов, ти сава рум гер. Дуг, дуг, гер. Thank you.
в сену. Спаудишь всю пусу. Не слав захист погалбас еще. Знай, аж супротив мену, как мы не тейсус. Мокитай мус не сенус, а мотивация. Тобулеть и породить все, что сугебаю лучше. Аж пац пер тос 4 метус мокитайams не породил никакой погарбос. И как погалвой дабар, дзинти экзамен. Мокитай мус дали кур кас даугел, не галеем įsivaizduoti. Galbūt į gyvenimą išeinu, galbūt iš mokyklos išeinu. Ne kaip pasirodęs, tačiau žinau, kad į gyvenimą išeinu pasiruošęs. Bet šiaip, mes visą gyvenimą ėjome šunkeliais. Galbūt laikas apsisukti ir pradėti gyvenimą, ieškoti savito kelio. Pradėkime nuo to, kad mesime rūkyti ir gerti. Geras tu žmogus, Petrai. Išgirdau tavo pokalbį ir nusprendžiau, kad esi brandi asmenybė. Todėl leidžiu tau siekti savo tikslų ir gali keliauti į valstybinį brandos egzaminą. Nu, ką aš jums sakiau?